To aphrangsi neli Jiten Phangcho YouTube Prashanth ahin pen la neli channel achatai nangkelangdun abangphu abangphi atum lapen kadokave kethe keding lapen khei hamphang asong kadokave atum aphan sitame neli ning aklong pen nanglitum aphan kardom pilo, kardom. Lasi pini puthot neli methang achatai along pen kadokave Karbi Anglong kedo kethe keding lapen hamphang asong kedo atum an aphan neli puthot neli lamthe kepaklang ponthuji lapen kaningje ponji abang nanglitum labangso video kecheng pen kejut nanglangdunlo tangte nanglitum angton alam chinidunpo. Lasi neli pi apotsi pini puthot neli methang a-channel achatai along pen nanglitum athengno labangso video kevansi neli kaningje ponji alam abang ke lapu helo. Kedamtang arni neli channel pen ladak 26 Duarbagori Langmang Ronghang LP School along ladak Dipluso lothanbang Sarbamon Tisso, alangli ke assistant teacher lo, alangli methang a-duty chiklemkledet labangso aphuthak arni ke-ong pen neli arjulonglo lapen abirta enbomlo. Si labangso aphuthak arni ongdung lapen osomar kalukson lapuson thakthaksi neli karjulong arni dingpik pen ajoksi halabangso arni ke neli methang a-channel pen neli kevang ma kevangve, binong ma ahok ma ahokhe ma pusi neli halabangso arni neli methang a-channel pen neli humri damlo. Lasi halabangso kehumri dam ahut labangso video nanglitum kedamtang arni neli channel achatai along pen nanglitum kadokave kethe keding lapen Karbi hamphang asong, lo kacharli asong, kadokave a-society asong sitame nanglitum thekponlonglo, neli paklangponlo. Lasi hadak neli kahumri dam pen hadak achiklo jonvang sitame alangli lo kethan ahokpet pen chevangve. Lasonsi aningkan ningkan damlo, alangli ladak nangjondet pen ningkan hini ra ebeng lapu-an par-etlo. Sitame alangli ahokpet pen nangjondet pen lo kethan kemesen lapen achiklo jonvang tame alangli ma mepin pu lapuson theklongle. Laso apotsi neli hadak la Dipluso Langmang Ronghang LP School SMC committee atum aphan ta neli arjudamlo. Kopi apotsi alangli la-an labangso a-school along osomar atum aphan lo kethan kachepamamaren ma, kopi akeduk kopi akesung ma, mate alangli kevang tong kangtungte ma, mate ladak kopine kachetonte do ma pusi neli arjudamlo. Aphi head teacher ta vanglo. Hadak head teacher kethan abang ke lake kadokave ta chinilo je Philip Singnar, ladak Langmang Ronghang LP School along alangli head teacher lo. Lasi alangli head teacher aphan ta arjulo. Lasi kopi apotsi alangli ladak nanglilong nangkecherapdun assistant teacher Sarbamon Tisso, alangli kopi apotsi nanglilong nangkecherapdun ahokpet pen nangklemdundedet ma pu aphuthak neli arjulo. Lasi alangli tame ahoksi nangthandunlo je alangli tame kopi apot tong kevangvedet lone, lapu-an kemam arni ke-ong adan ne, neli sitame neliphan nangchethanthedet apotsi neli ta nangliphan nangthandun pame thekthedetlo. Lasi ahoklo, alangli kevangve dopiklo, alangli kemam dopiklo. Sitame kopi apot tong kemam lone, kopi apot tong kevangve ne, neli ta angton alam ke chinidetlo pusi alangli nangthandun thekchotlo. Lapen ako neli ningriri si non ke online akan apotsi, online akai apotsi neli alangli ko-ansi vang ma vangve ma pu hadak a-report doji pu neli mathadamsi neli alangli ko-ansi ladak kevang ma, ko-ansi kevangve ma hadak neli online pen neli langlo. Lapen hadak kelang pen ajok alangli ongdung alangli akemam dopiklo. Sitame haladak arso arni kahumri dam ta alangli bang ave. Lasi kopi apotsi vangvedet ma pu neli arjulo, alangli exam det pen ke alangli damjuilo pusi hala SMC committee atum ta nangthandunlo. Lasi kopi apot tong alangli exam jutji ako ta kedamjuine, lasi kadokave exam tame along tin a-school abang ke exam ta jut pame melang. Sitame ladak abang ke memen pajutkok. Mane abangphutin a-school along ke exam jutji ako ta ladak ke pajutkoklo. Lapen ladak ke timetable ateng pen en-edetlo. Alangli kopi akeduk kesung ne nelitum SMC atum tame, nelitum SMC committee atum ta chinidunde lapen head sir ta chinidunde pusi alangli tongsekot pen osomar atum aphan exam pitekang si alangli damjuilo. Laso aputhak apotsi neli sitame ahokpet alam abangke neli ta kelongdam abangke alangli ahok labangso school along ke alangli kethan along alangli ke ahokpet pen thanthedetlo. Lapu-ansi neli chinidamlo. Athe alangli hala head teacher le neliphan nangthan haihit sita lapen SM kum, la alangli la-an kevangvepo arni neli nangthanthe pusitame neli haladak online along abangke neli theklong-etlo alangli ko-ansi kevangve ma. Laso apotsi neli ahok kadokave kethe keding atum angno lapen Karbi Hamphang Asong, Lo Charli Asong anuttin aphan tame neli kapachini aphansi neli ahokpet neli labangso neli chatai along neli pidetlo. Lasi labangso aputhak ko-an ahok ma ahokhe ma pusi non abang charju sailo. Lapen hala assistant teacher aphan ta karju atum ongdunglo, head teacher aphan ta karju ongdunglo, labangso si school alam ke aputhak athe neli channel pen neli pachinidetlo mati, paklangdetlo mati. Lasi neli labangso aputhak klardak pen neli alangtum aphan nangthanji abangke lapulo. Ahoklo, neli amat thurplut pledet nangji aron-et ke lake ladak Duarbagori along tame media person atum dolo. Media person atumsi abatai tin tame konat school si kangduk vok ma, teacher atum a-duty akam si klemkledet ma, ma kopisi kelele ma, alanglitum si inquiry dam pen kepaklang do-olo. Setame ladak Dipuso Langmang Ronghang LP School along akevik ladak akatikuk alam abangke arni ke-ong pen tame klangkledetlo. Setame ladak abang akatikuk abang athepiklo. Arni arni setame head teacher abang ave ahut abangke assistant bilo mati di. Alangliphan appointment pilo. La Sarphili along kapecherapdunji aphan. Alangliphan ladak kevang pen ladak local body atum ta ning aronglo. Lapen ladak guardian atum tame chehoklo. Lasi ladak alangli abangke MA pass pulo. Alangli thek ta thekserlo. Lapen alangli kevang ahut abangke osomar tame asap o akerung chen thekponlong pusi guardian atum ta nangthanlo. Lasi laso alangli kethek pen apot ladak Dipluso arat atum ke lason a-teacher dak nangkedo ba dak nangketang ke mepiklo pusi chehoklo. Setame labangso kechehok abangke non ke pachobai plangdet. Lasi nelitum ladak Dipluso local committee atum lapen ladak Dipluso kedo arat atum ke alangliphan chehoklo. Alangli ladak, alangli sonson athak kethekser amonit dak nangketang ke nelitum asomar ke ali dopikpo pusi kadokave atum aning aronglo. Setame alangli abangke duty abang chiklem pamemedetlo, than pipe memedetlo. Chuning ta kedamtang April pen non April anlo. Setame haladak ahokpet abangke alangli class kevang puke chiklo jon tin along setame ahokpet po class kevang abangke avedet. Lapen ahokpet akethan abangke avedet. Athe hala head teacher tame amethang ladak school duty ta lang nangji lapen hala alangtum staff tong angbong kaprek kaprek meeting pen chenglok, akenang pen chenglok, kedam akam ta doji. Lasi laso osomar nahok daji pusi bang sorkar pen ke alangliphan risele, alangliphan kerap abang, assistant alangliphan nangtoilo, alangliphan keparapdunji aphan. Setame non abangke kachepaduk nang angton ke he headmaster si alangli chepaduk nangkok. Alangli assistant abangke kerapdun nangji abang si pu alangli abangsi joloi poloi kedam nangji, akam ave ta damralo, akam do ta damralo. Amethang ale aphansi cheklem ronglo. Lasi lason pulote alangli ladak Dipluso Langmang Ronghang LP School ke ingtang thekji ma la, osomar lo thekji ma la. Ladak Langmang Ronghang High School ason athaksi alongtin tame lason athaksi teacher atum duty chiklem pameme, lo than pameme pute ilitum asomar, ilitum thekserji ma la. School jongsi katikuklo pulote, lo kethan abangsi ahok helo pulote, khei hamphang tame isi akangduk nangmanpo, isi akangtikuk nangmanpo. laso havar labangso arong ke. Lo kethek jongsi ave pulote non apirthe ke kopisi chethan nangjilang. Jongsi isomar ta jongsi school ketoidun pen lo thekthedet, lapen aparta ekethanpi abang memedet pulote ketoidun pen kopi ale dolang. Lapen sorkar pen tame kopi ale dolang ilitum arong aphan school nangkepi pen ilitum aphan kepathekji, kepareji, kethek intelligence kepadoji aphan alanglitum ke pirthe along ke lo kecharli pen henlo kepaphrang dap naiji lapen det along setame kachingthur dap naiji pu bang kamatha pen ajoksi ilitum aphan school pilo. Tangte lo kethan abang a-teacher jongsi la langthanpi pamemedet pulote chingthur unji ma la. Laso apotsi neli ta jongsi lo than pamemedet pulote ladak ke kangting apirthe lapen kangting kuk adimsi mandetpo. Lapen chingthur amatsi un-elo. Lapen osomar tame lo kethekji aphan abang ke alanglitum asap puta ajakong long-i-elo lapen the-ang-elo, klar-i-elo. Lapen kachini ajakong abang ke avedetpo pu nelining labangso kamatha pen apotsi neli ahok labangso achatai along neli parnisi a-video neli alangli class kevangve duty cheklemkle aputhak neli alangliphan kadokave arat athengno neli nanglitum athengno neli vandetlo. Lapen paklang pondetlo. Lasi penang atum alangliphan nangmatha tahai. Kopine alangli kelang selet ta do tahailo pu tahai. Tame neli kelang selet ke ave. Neli kelang seletji, kelang seletle setame alangli duty cheklemkledet. Laso apotsi neli video kepichot. Lapen dak nangpathek longle, nangpare dong longle, lapen ladak akejoi pen nangpacho longle, lapen dak alangli labangso alangli keklembom avoreng avarsai kelang seletdunlo pu ta kali. Lasi lake alangliphan ke neli ta karjulong pen neli ta ning aronglo, alangli thekser pulo. Ante thekser pu setame alangli jongsi asai akam cheklemkle pute theknaklo. Laso apotsi neli alangliphan tame neli kipudunchot. Alangliphan ke cholong kelang un-eji akam thangta ave. Alangli jongsi duty cheklemlo pulote. Lasi neli labangso a-video neli pidet pen alangli neliphan nangpulo, nangli labangso video pithapret, nangli klemthapret, nangli le lahai ke nangkelangdunji abang, nangkepudunji abang kali, nangli le complain nangkepidunji abang kali pusi neliphan nangpulo. Are neli kipuji abang kali, neli kethak abang lahelo. Neli complain pipo, neli oppose dunpo. Pima dak lake Dipluso ke lake Jiten Phangcho ta amahang kethek adimlo. Ladak Dipluso si ajat ason ta kachingthur pute ne ta ale long-unpo. Lapen ne mahang klardunpo. Theksoi resoi pulote neli sitame lake joidun kepo. Lapen kethek kere jongsi ave, lo kethek jongsi ave te, rong ke lake, ketia ta lake chingthur ta un-e, develop un-e, lapen klar un-e. Laso apotsi alangli jongsi dak kevang pen nangthanpi pame asonte, neli kipudunji amat neli thangta ave. Lapen alangliphan ke cholangdun-eji akam ta thangta ave. Muthe neli ke alangli ke duty lapu-an nangjondet pen tame alangli klem pamemedet. Laso aphuthak alangli hadak student atum nangkethan ateng pulote assembly ta abatai tin ta nangkedo alon dojot ave pusi pu. Assistant abangsi kevang dap nangji apotsi head teacher si kaita ladak nangpaphrang nang. Lapote kopulo. Lapen alangli kevang aling tame ahokpet pen class en-e, lo than pameme pusi neli hala student atum aphan karju pen ta nangthandun. Lapen alangli kethan ahut ke kethek abang thekser, sitame kethan abang alangli aning klarsap lapen aning klar-et pen thanthedet. Lapulote nangli akam klemkle pen bainong kecho, bainong kecho-en, nangmethang ale aphansi klem pironglo. Nangli akethek an ke nangli bang aphan kipiselet, nangli akechini an ke bang aphan kipiselet nangnaklo. Kelang lang pudam pulote nanglisi nangli ning kelangnolo pusi neli ke ladak ke direct pudetlo neli ke. Neli channel pen alangli duty vangvedet pu pidet pen aphuthak alangli chevanglo, lapen nelitum dak SMC committee atum pen, teacher atum, head teacher atum pen kadokave alangli vangsi nelitum school hem along chingvailo, lapen chethanlo, lahai alam anat che-contest lo, lapen chingsailo, Lasi alangli neliphan pulo nangli ke YouTuber chot. Nangli lahai nelitum aphan nangketarlidunji nangli aron ave pusi neliphan nangpulo. Lapen nangli keklem tap ateng pulote neli ke FIR kepipo pusi alangli nangpulo. Lasi neli thaklo, thik ase, neli ke YouTuber chot. Neli ke SMC committee along ta kali. Nangli neliphan dak nangchejokdunri. Lapen lahai nang-oppose dunri pu nephan nangkepuji abang ke nangli a-right ave pusi neli thaklo. Neli alangliphan pu apot kipulo. Ladak ke Jiten Phangcho, ladak Dipluso ke neli mahang kethek adim pusi neli pulo. Lasi neliphan alangli nangpulo je, neli ke ning kejangje ateng te FIR pidetji pusi alangli pulo. Lasi neli alangliphan thaklo. To, nangli dai jongsi che-en-e, nangli dai chebikoksi neliphan FIR nangpiji pu tangte, nangpinon pusi neli kepu. Lasi neliphan jongsi, neli jongsi labangso alangli duty chiklemkledet pen ajok. Lapen ako alangliphan methang a-duty chiklemkledet pu neli kipi pen ajok, labangso video kipi pen ajoksi komane abang alangli de kedun pen neliphan FIR nangkepiji pute nangpinon. Lasi neli alangliphan thakdunlo. Nangli nangpinon, FIR nangpinon. Setame nangli methang si ok abi kechejoklo pusi neli pulo. Neli alangliphan kethakdun lapu henlo. Neli ke Bari Bithung pensi neli ke kaike ta neli ke kecho kejun, hem rit, osomar kepacharli ta neli ke Bari Bithung pen. Neli government pen asakori kali. Bonta nangli ke government alongsi do. Nangli government alongsi do pusi nangli anvan abang ke nangli chematha non, nangli jongsi kang methang adai chechinine. Lapen nangli methang, nangning hang alingsi nangli chepangtang uji le pu tangte, nangli la anvan nangli chechini pame tha. Mo ke a-anvan chiturphak pu ason mandet na. Nangli jongsi a-duty che-en-e pulote, jasemet pulote. Lasi neliphan FIR nangpi pute, neli to, neliphan ta mane ba nangkanghon nangkangjinso dun pen, neliphan ta nangrapdun abang doji ke. Nangli be nangdunde abang ta doji. Lahai kipu pen ajoksi, neli jongsi, neliphan akesung nangkepi, ba neliphan jongsi FIR nangkepiji pute, neliphan ta nangkarjapdunpi abang doji, lake neli ning chethe. Neliphan ta lason athaksi, neliphan ta lahai alam kipudun pen, lahai a-complain kipidun pen, la nangli duty chevangvedet pen, video kipidet pen ajoksi, komane pen nangli aning kehingno atum pen jalangsi neliphan FIR nangpiji pu tangte, neliphan ta keme atum doji, neliphan ta nangkanghon atum doji, lapen neliphan ta nangkerap abang doji. Lasi neli pulo, neli thakdunlo, nangpinoi. Chengle chengoi pusi neli pulo. Neliphan nangpiji nangpipe ne. Setame neliphan nangpu ateng ke FIR pidetji pusi neliphan nangkepu. Lasi kadokave Karbi solangdo, kadokave lo kacharli asong lapen hamphang asong atum aphan setame neli labangso alam pen pachinilo. Lasi neliphan abang ke labangso nang-complain det apot, neliphan FIR nangpiji pusi alangli kaningje. Lasi klem ne klemkle ne. Lasi neli abang ke labangso chatai along pen pachini daklo. Neli jongsi labangso alangli duty kachevangve pen ajok, osomar aphan lo kethan pamepe pen ajok jongsi, neli kipu pen jongsi akesung pephote neli ke akesung jongsi nangpapho nangpapho nang. Neli abang ke alangliphan detdetlo. Mo pen kipu alamlo. Lasi ilitum Karbi Anglong ta lo jongsi thekthe pulote, lake ilitum ke adet ke the-ang ta the-ang un-elo, lapen ilitum arong kachingthur ta chingthur un-elo, lapen ilitum asomar ta klar ta un-elo, lapen gyan ta avelo, lapen anchot kali ilitum khei hamphang aphan kecherapji aphan ta alangtum abidi amatsi avedetji, lapen klem amatsi thekthedetji. Laso apotsi neli setame neli det le labangso teacher atum lo kethan pameme duty cheklemkle ke ne det le nening dokde kali. Kadokave atum ta lake lo kethanthe duty kachevangve lake aning dokde lake. Neli det le labangso alam ning dokde kali. Lasi pini la kadokave hamphang asong lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council kechari non Education EM Sir Richard Tokbi aphan setame labangso chatai along pen pachinilo. Lapen anparta ladak BPO, lapen SI atum, lapen dak EM, lapen officer atum, la kadokave atum aphan setame neli ahok labangso chatai along pen neli ke kapaklang ke lahenlo. Neli ke la non alangliphan chot kalilo. Ahomtin a-school along setame, alongtin a-school along setame, Karjulong abatai onglo pulote neli ke akaprek abidi avelo, neli ke neli methang a-channel pen neli ke humri dampong. Jongsi ahok lo kethanthe abatai ongdung lapen teacher atum duty chiklemkle ongdung pulote neli ke video ke-enamlo, a-school ahem ke video ke-enamlo, lapen karjudamlo, neli ke lake kepilo neli ke. Neli ladak detlo, neli ke alongtin ta lake non pen tame neli ke pudaklo, neli ke akaprek abidi abang ke ning kipung ning kang la chepaklangklelo, lapen ako non ahut ke social media kai apotsi video pen pete lake monit atum nang kadokave kethek keding ta nangtheklonglelo, neli ke lake channel pen neli ke pidut pu neli ke. Alongtin a-school tame jongsi karjulonglo pulote hadak SMC committee atum aphan arjupo. Hadak head teacher le donon, assistant teacher le donon, head teacher le amitha akam chiklemkle pusitame, duty chiklemkledet pusitame, kopine akheti klemrong, kopine business klemrong, kopine kedam thap kepachui abang klemrong pulote, neli ke alangli duty klemkle pin pensi bainong cho-en aret pulote neli ke apak tame assistant teacher non, head teacher non, neli ke video kepilo. Lapen a-school a-teacher atum ke kaike tame school aphan mame bonta student atum abang vangvedet, kecharli aphan aning hanghedet pute lake a-guardian atum aphan tame neli ke humri dampo, lake neli ke video kepilo lake. Komat a-guardian ma asomar aphan anem keche-en-e lake pache-enpo, komat oso si lo kecharli thekthe, lo kecharli aning kehanghe, kejui kepapong jongthap kaborjap thap ma lake neli ke video ke kepilo. Ahok alam. Athe lake kedamtang sitame ladak Assam Minister Sir Himanta sitame lake ningjelo je komane a-guardian jongsi asomar aphan lo pacharliledet pulote a-guardian atum lake hem kangsam donangji pu ansi aron kapathik. Kadokave ta social media along theklonglo mati dei. Lapen komane a-teacher jongsi duty chiklemkle pen bainong cho-en aret pulote alangliphan aron ateng pen ingsaiji lapen alangliphan bainong pen ingthanpetji pu anta haladak boycott anta bikokji pu anta hadak pachini do. Lahei kedamtang ta la-ansi arik si pesolo. Tangte pini jongsi ilitum ladak rong along kedo itum asomar aphan lo kethan atum jongsi kopi pini ini alangli duty nangchiklemkledet pulote ilitum kipu nangji arai do. SMC committee atum aphan ta arjuje, amethang a-duty chiklemkle pulote direct ilitum ta kenep nangji aron do. Laso apotsi neli ke ahok police atum det le kenep nangji kali, media atum det le kenep nangji kali, arleng kethe atum det le kenep nangji kali, itum rong aso atum ta nepdun nangji lake. Jongsi nepne, jongsi pupe pulote lake itum asomar si keluksonpo, itum asomar si lake kethekthe vangbompo, itum asomar alongsi kethek kachini aphan ke ingting kuk ponbompo. Lalo lasi laso apotsi neli ke labangso achatai along pen ahok pensi neli pudaklo. Lapen isi abang ke lalo, nanglitum jongsi lahai nangkipu pen ajok, lahai isi corruption aputhak, lahai jongsi kekhang kipu pen jongsi neliphan nangkapavirdetji ale do pute nangpavir ne. Ta neliphan jongsi lahai pen jongsi nangkachingkrin pen jongsi kopine nangkeklem putame nangtum ale chelongledetji. Neli kithi chot kali, khei angbong, isomar angbong, rong angbong si akevir doji lake, lapen akangting doji lake. Laso apotsi neli labangso achatai along pen ahok pen pudaklo. Lasi arnisi tame, patumi tame, neli ladak Sarbamon Tisso alangli neliphan nangkepu alam ta lalo. Lasi nangliphan ke, nangli klemtap ateng pulote nangliphan ke FIR nangkepiji pu neliphan nangtherlo. Lasi neli ke nangther ta neli ke phererelo neli ke. Pima alangli methang adai lo. Neli le alangliphan class vangpik pen ajoksi ba akaprek kaprek nonghu si kejut thap pute lasi neli si neli dai lo. Sitame alangli ke aron lo je alangli ke kadokave appointment long-etlo, continue lake alangli dormaha longlo. Dak kecherap nangji aphan si alangliphan nangtoilo, sitame alangli klemkledet pen ajoksi alangli FIR pi te pinon. Bonta neliphan ta nangkanghon nangkangjinso abang doji, lapen nangkerapdun abang doji. Lasi pini neli labangso channel pen nanglitum aphan kadokave hamphang asong atum an aphan pachinilo. Alangli neliphan nangkachingkrin do, alangli neliphan nangkether do. Lasi kopine mo neliphan jongsi labangso ajoine pen neliphan akapesung dokok pulote, nanglitum along nangli nangchethanlo. Lasi kadokave hamphang asong kethe keding atum, lapen neliphan akanghon akangjinso, komatsi neli lam kaningje lapen neli labangso video kipi pen kechok pu neliphan nangkamatha atum an lapen nangkechedon atum an abangke nanglitum aphan nangchethanlo. Lasi neli alangliphan neli isi honde do, alangli pulo je neli officer atum pen lahai ke leave and love lo pusi pu, neli chuti chohang pusi pu. Lasi officer atum achiklo kangthim kangthim ta teacher atum lo kethan thedetji aphan lason alangtum aphan chuti kipi lason ajakong aron do ma? Neli karju abangke. Mate alanglilong la Sarbamon Tisso alanglilong BPO, SI atum lapen EM lapen officer atum, nanglitum tong alangli nung karjapdun ma? Nangliphan la-an chuti ta komane nangpulo pulote netum do ke, nangphan jongsi lo kethan vangvedet ba nangliphan jongsi komane complain pote nangpulote netum do ke pu tong nanglitum alanglilong karjapdun kluk abang do ma pu ta neli kamathadam. Lasi BPO, SI atum lapen aparta hadak EM lapen officer atum, nanglitum arur ateng pen alangliphan labangso alangli methang duty chiklemkledet ke kangsaiji aphan ajakong avedet ma? Mate nanglitum tong alangli be kedun ma? Laso aputhak ta neli hondelo. Lasi neli dak pen choningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council non kekhibom aman kedonai Sir Richard Tokbi, alangli seta labangso aputhak munthi pamira alangliphan dabi pinangji ma pusi neli kipudam. Nonke neliphansi nangtherong, neliphansi FIR kepiji pu nangtherong. Alangli duty kechevangve ko-an one akemam, alangli school kethanthe joloi poloi kedam ko-an one, latong kanahok kethelo ma? Mate neli alangliphan labangso pudet pu tong kanahok ketheji ma? Lale neli sir aphan ta labangso alam pen pachinilo, lapen message, la neli message nangliphan ta nangpilo. Lapen kadokave kethe keding hamphang asong atum tame nanglitum aphan labangso message pilo. Laso aputhak nanglitum sitame hamphang asong lapen kadokave kethe keding ta nang-ingsaidunnon.